Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikambiyag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan a Rowena, adinan inlanad, tedres na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Agtalo atawon kamin nga agnanaed dito'y probinsya. Naggapo kami ije Manila, no sa dino, ijay tinagamamuan mi kinilakay ko. Ijay kami meten ang nagkasar kan naadaan iti maysa nga anak. Napintas ti biyag mi ijay Manila, tamaya ti trabaho nilakay ko. Ngem itinakaro a panagbabae na nadadael ti amin. Bueno papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Rowena, dito'y drama tayo, Dear Mr. Lonely. Talugayo man atawon nga agnanaad kayo dito'y probinsya, Rowena. Wen, Beth, apay, di mo ayaam mo? Awan met ngamin komunikasyon ta. No saan ta pa'y anagkita ije palengke, jak pa'y amo anabayag kayo dito'y probinsya. Wen nga, Rod. Kat, kumusta kan? Ay na, teacher lataan. Dito yakon nga retire. Adagaya man high school, dito lugar tayo. Wan, kat di tati pag-isursurwak. Si Kangay. Kastoy, plain housewife latan. Sana bale, tanapintas ti trabaho nila kayo mo. Engineer ngamin. Isoan na lakala nga makabirok iti trabaho na. Aywan no kakasta profesyon. Kumpanya timang birok kadakwada. Ay, gayam, madamag ko man. Apin nga may kayo dito'y probinsya. Simple lang amin ti panagbiag dito eh. Kan presko ti angin. Oh? Dayta laang ti rason. Nagrabaw mo't arason dayta. Kat, anya kumangay pa'y ti sa bahali arason. Ala, sana bale. Amo kun ti balayo. Kanayo nakto nga umay pumasyar. Wen, adda aklat ta dito eh. Agyaman ak iti impameriendam akay ka. Si kakaditi nagbake. Wen imbag lang adda mo't araramidak. Ay na, nalaing kagayam nga agbake. Mabalin kang ag-business. O sige innakon. Mike, imay ni Beth itay dito'y balay. Malagip mo ka di pa dyan kabatch ko iti high school. Ako na best friend ko. Sa dino tinapanan dyan kasarsaritak. Nakatugaw lang mat itay dito kusina. Mike! Ayan mo! Mike! Ne, adda kasarsarita na iti cellphone na ijarwar. Sige, wan. Ne, mayat pa iti kakatawaan na. Umasidagak man kankwa na. O sige, bye. Mike, sino ti kasarsaritam iti cellphone mo? Tibus ko. Nakaluto kan? Madama ak nga agsasao itay. Ang awan kamot gaya man iti pagtugtugawam. Imawag nga rod tibus ko. Alangan matadyak sungbatan. Ala, intan dyan kusina. Tatulungan kang agluto. Awan ni Mike dito'y abay ko. Rimuar man ngatan. Ituloy ko kit diti maturok. Ay, napanla siguro mismo. Kapilaan ti saganam, tadyak kaya tamangan. Oh, apay? Adda pang panganam, idyo opisina yo? Adda kan tinijay. Saan mo akayat tilutwak? Adda ayamat imbagak akasta. Saan ka man nagsawi ti kasta? Nauma ka siguron itilutlutwak. Ibagam tapno agluto ak iti sabali. Sanak anauma.
Napsugak lang amin. Aywan gayam, sa dino tinagturugam idirabi. Anya sa dino? Naturugak mo ti Jesseline ta. Nakariingak, kat awan ka. Idi pumarbangunan amariingak, awan kalatta. Katrimwarak nga rod. Napanak iminom iti danom. Amumaten. Kasta ti aramidak. Oh, adto'y ti kapen. Agkape kan, tain nakriingan di anak ta. Taparbuatak matan apapan agiskwela. Adak dito ruwar ti opisina yo. Anya ti araramidam dita? Kat umay kabalunan Mga anak kon dito'y kantin. Adakon. Awit kon to'y kanam. Awan na di kar aramidin ako nak. Sumrag ka. Ibagam ije security guard dita. O sige. Bye. Good afternoon, ma'am. Sir, Mrs. Nak ni Mike, umay ko kumabalunan. Ay, wala, ma'am. Itay ka pa nakatakder dita sangwanan ti opisina. Inawagak pa'y ngamin nila kay ko. Sige, ma'am. Umunig kayo. Ijay igit ti office ni Sir Mike. Agyaman nak, sir. Saanan ang masapol nga umay nakpaibalunan. Isupay a pagtaktakam. Kaya't ka nga rod a sorpresaan. Ang saan kan samat anaragsak a binalunan ka. Una, tadyak kayat amabannog ka. Mike? Ay, dagayang bisita. Uwan. Ni misis ko. Ni Rowena. Hello? Isu ti sekretary. Ni Charlotte. Hi. Umay ko kumaitatag ito'y papeles sa pirmaan. Okay? Agsubliak inton madamdama. Mike, kasjay ka di no awagan na ka ti sekretary. Mike, akas la close kayo nga gayam lang. Tila madnadlaw mo. Aramidem man sa manan ti tsak kayat. Pang naasim. At data dito'y opisina. Saan ka kumamat nga agis skandalo dito'y? Agis iskandalo ak ka di. Agawid kan. Mga anak intun madamdama. Agawid kan. Pangasim, Rowena. Agawid kan. Nagawid kayo kadin, ma'am? One sir. Adda ko maibagakan ka no mabalin. Oh, anya rita, ma'am? Itad ko kan ka ti cellphone number ko. Kat alaak mo ti number mo. Ha? Taapay, ma'am? Si putam ko matigaraw nila kay ko. Ni Sir Mike? Wen, amangan no agbababae manan. Ada nga min ugali na akasta. Amumot siguro dahita, sir. Adala nang ko nga istorya idi, ma'am. Pudno ka di babaero ni Sir Mike? Iso tinakaikatan na itisigod akompanyada ije Manila. Dandani indarom di asawa di babae na. Katap no mayadayo kami itinakaro apan nakaibabain. Inya dayok nila kay ko. Isong adda kami ita dito probinsya. Kastagaya, ma'am. O sige, ipakaamukan ka no at damadlaw ko a babae ni Sir Mike. Agyaman hak, sir. Kasangsangpat mo laang, pumanaw ka manan. At dalaang ipaaramid kanyak ni Sir. Nagado apag paaramidan na. Sikapay mat anaasawaan. Makadlawa kon kan ka, Rowena. Apay ka di akasta ka. Pagsususpit sa anak sa manan. Wen, gaputan na rigatan ti agtalagkan ka. Kulakmatan kan ka. Insardeng kon ti agbabae. Saan ka di amakawawat? Insardeng mon? Jay sekretarim anagkiting ti paldana. Ano awagan na ka? Mike, akasla na ka asawa? Panawan ka man laangan. Awan sir-sirbit ibagbagam. Sa dino ti papanam? Mapanak di opisina.
Ti awanan bain a lalaki? Sir, pudno ka di anapan dita office yun ni Sir mo a Mike? Saan mat, ma'am? Nakarikap ti opisina iti kastoy nga oras. Apay ko mga umay dito eh. Kasta nga minti ko nana. Awan mat, ma'am. Nakamilangi ti kadwak agad na naka-duty ti adda dito office. Inulbudan nakmanan ti asawak. Ngam, adda matlaw ko, ma'am. Tunggal pangal daw. Rumwarda kini Ma'am Charlotte. Ti sekretary na? Wan, ma'am. Sa dino ti papapananda, sir? Diyak mo, ma'am. Yamin, may sa oras nga awan da. Siguro, manganda itirawar. Saan adita kantin ti pangpangananda? Saan ba't, ma'am? Kanayon da ngamin arumar. Tuwa da laeng. Kasta ka di, sir. Agyamanak iti imbagam. Adagayam ko, Chem. Wan, kukwa nila ka ikuda ita iti. Ngam gaputan na kagatang iti baro, intadnan kanya. Imbag ka pa'y? Ay na, nagrigat ti awan lugan na numapan ka agisuroan niya. Malaksid anangin na ti pamasahe, pasaray awan mauray a pagluganan. Mabalin ka di a pagluganan ta, day takot, Chem? Ay kat mabalin sa dino ti kayat mo apapananta. Surutan tanto nilakay ko. Tapay. Diyak pa'y ngamin na istoryakan kakad. Tiyan niya. Diyay damdamagam kanyak idi. No apay apimanaw kami ijay Manila. Ay na, jak mamati iti imbagam. Apres ko ti angin kan simple ti panagbiag dito probinsya. Mamati nga da na ununeg arason. Kinapudno na. Babaero nilakay ko. Iso nga impanaw ko ijay syudad. Anya? Iso tinakaikatan na iti trabaho na ijay. Ay, una yan. Ay, day takit nga minta nakiasawa ka iti gwapo. Kat panagkunak. Aramiden namanan. Iso nga adan to ti maysa nga aldaw. Asurutan ta. Tapno mapanagnakak ti suspetsak. O sige, ibagam tulat ta kanyak no kaano. Hello, sir. Anya ka diti ibagam kanyak. Saan asimrek ni Sir Mike itang aldaw? Uray ti sekretary na, ma'am. Anya? Nakalipta ka no ado Agsakit ka no ni Ma'am Charlotte. Nagam jak mamati. Sige. Agyamanak iti day tang impormasyon nga imbagam, sir. Iti day ta a hotel ti kanayon da pag-check-inan. Kasano ana amuam day ta? Ado ti nagdamdamagak at tao. Nagdamagak. Uray ka dagiti staff dita a hotel. Unay mat nila kay mo? Iso day ta tilugan na. Day ta puraw? Wen. Simrag damat nga agpaiso dita hotel. Ada kanuwa na a babae. Saan ka di? Wen, nakatugaw ijay sangwanan at idug ti buok na. Iso day ta jay sekretary na. Kasla ubing payman. Talaga ang babae, day ta nga asawa ka. Sige, surutem ina. Urayan nak dito ya. Wen, agan-anad ka. Nadaan tamot lang iti oras na makapagmaymay sa darling. Darling. Ang mga no iso dito di in-order ta nga arak. Inaklukatan. Awanan ka itibain! Rowena! Ang yati araramidam dito eh. Babaero ka talaga! Sumardeng kan, Rowena! Nawang day ta babae, Mike! Saan ka basta babae? Siyak ti asawa ni Mike! Gusto na itan, Rowena! Idarom kayo! Idarom kayo adwa!
tinawagan kayo. Taamwak ti kapanunutan nyo. Isinak ni Mike. Gaputan nagbabae manen. Ala, at akin ka amin na pangitang, Rowena. Tatang. Kanayon nakaguliban ti asawam. Sana maasyan kan ka. Awan din na saya at pagbanagan ti pamilyayo no kasta na lata. Tatang. Ala, at daamin kan ka pangitang. No saan mo na maanusan? At akin ka dayta, no agsina kayo. May kayo nagnaig dito'y lugar tayo. Itugot mo, dagiti anak mo. Sige, tatang. Panunutag ka na imbang timbagayo. Alang aruan, kastapay, umawag ak tumanan, tatang. Bye. Mariribukan na. Isinaksan nagpaiso ni Mike. Nasaya ata simbang patkan, Rowena. Itay pa nga inururay ka. Ipatan na ka. Hindi nagsagsagidan. Rowena, agsarita ta ko ma. Agparinto mga dito isang wanam. Tapno pakawanan na klareng. Pakawanan na ko ma. Namin anukan ang nagbasol kanya, Mike. Juan, nakabasolakan ka. Kadikarig. Diakon ulitan pa eh. Pakawanan na ko ma. Tumakder ka dita. Di mo saraan ti pagnaak. Saan ka kuman ngagdaron, Rowena? Diakon ulitan ti babae. Imbakartan iti lugar. Ngam nagbabae kalata. Anyat klasim nga asawa, Mike. Rowena, pakawanan na ko ma. Naamiris ko nga uray agakar-akar tayo iti lugar apagyanan. Agbabae kalata. Di mo latta kayat asardangan dayta nga aramin mo. Kasta unay ti panagpakawan ni Mike, Mr. Lonely. Ngam na po kawan ti talagko kankwana. Tunggal rumwar, pampanunutek amapan manen agbabae. Ket gapo itinamin ano a panagbasol na kanyak, kasla kayat kumeten, ti makikamalala, tapno maipariknak kankwana ti saem, ti aramiden na. To'y pagayam mo, Rowena. Pagayam, Rowena, maawatak anasakit ti aramiden ti asawam. Ngem saan anasayaat dayta pampanunutem. Dakes dayta ti makikamalala. Tay kunada nga ruden, saan mo maikorektar ti may sa akam mali, baban iti panagaramid mo, iti may sapay akam mali. Nasaysayaat ngagsarita kayo kinilakay mo. Ibagam dagiti sakit tinakam mo kenkwana. Kahit sabay la kuma, tamaurnos ti amin, para iti pamilyayo. Bueno papagayam, hiing kay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan ni Rowena. Adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Elena Nudo, kaniti matireksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami tingkay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely, Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita ket impatulod. Ti pagaman nagpailinged itinagan a Lorna iti Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Awagan nak itinagan a Lorna, adda kaayan ayat ko. Ket kabayatan abu may bayag ti relasyon mi, adda ugali na, ama discobrek adjak magustuhan. Bueno papagayam, intay tinggan ti pakasaritaan ni Lorna, dito'y drama tayo, Dear
Mr. Lonely. Lorna, kaano di birthday day dinanang mo? Inton Domingo. Inra namin a Domingo tapno makaumay kayo amin nga office mates. Oh, Aywanan niya. Intan Domingo gaya man. umay ka Pampanunutot nga roti saan nga umay. Ni, apay ngay. Idi pa'y lang nga imbagak daytakan ka. Uray awisin na ka nga ag-date kayo iti boyfriend mo. Una day ti awis ko kan ka. Aywan gaya man niya. Oh, yam amunak to yung boyfriend mo Maam-amom to ni Fridel. Di mo tupay nga min ipakita kanya ti picture na. Kat, makitam to inton Domingo. Bilibak talaga kada kayong agkakabsatan niya. Uray liman atawan, anatay day dinanang nyo, silsilibraran nyo latta ti birthday na. Taday tatibilin na idisakbay anatay. Ha? Nungay al-alyaan na kami, no saan may asurutan ti kayat na. Sa bagay, pakalaglagipan nyo kankwana Bilibak ti pamatagyo iti day di inayo. Love na love ko ni nanang ko. At 20 order yo, ma'am. Agyaman nak, At nakadipay ka na yun nga order yo, ma'am. awanan. Okay. Kaya bandak to lang, no, adapay. Sige, thank you. Oh, Fridel, kasarita na ko Anya ti Serbina nga inawis nakamangan ta ditoy. No day tamot cellphone mo ti sangsangwam. Ay ko Liplip pasok ngamin ti games ko. Nya kalaki din na ya. O anya, umay ka inton Domingo iti banay? Taapay mo mayak. Anya ka matan. Intex ko pa'y kan kano apay. Nalipatang manan. Apay ngamin na ya. At the birthday? Birthday day dinanang ko. Ang... Natay lang arugan. Celebraran nyo pailaan. Kat, sigod mat nga aramiden mi da ito atinawan. O anya, umay ka? Anya ayat ipapanak ng Domingo. Adda pa panam? Kat no, idi pa nga imbagakan ka da ito Masapal ka di nga umayak? Kayat ka nga min ngayam amo ka dagiti kakabagyan kan gagayom ko. Ay, kababain salamat. Aduda? Ado ti kakabagyan mi kunamsa. Ay, mabainak. Sige, umayak to. Nagadua talaga ti kakabagyan nyo, Lorna. Ngagpaiso. Ayun saan pa'y asimang patdagi ti daduma? Kat, sumango tayong aruden iti lamisaan. Kahit kung aramanan dagiti sagana yu amakan. O sige, intayon. Nga maguray ka, kaslang amin adda urayam, Lorna. Itay ka pa'y atalyaw iti ayan ti gate. Sus! Ururayan ti boyfriend mo anya. Awan ka di pa'y? Awan pa'y nga rod. Imbaga namat nga umay, ngam awan pa'y. Na-traffic siguro. Pakatrafikan na ngayon mat dito'y probinsya. Intay manganan, tauray siyak mabisina kon. Di kagdanag, Lorna. Umay tumot lang ti boyfriend mo. Naiwakas mo't lang ti birthday day dinanang. Naragsak mo't siguro iti ayan na ita. Amanang. Oh, apay anakalidliday ka. Nabannog ka kadiunay nga si kaso kadagiti nagado a bisita. Bayam ading, siya kung timang yurnos kadagiti nanganan. Kakit din na ginana. Awan mat ni Fridel manang. Saan nga imay? Mas daawak mo't itiday dya a boyfriend mo. Diyak pa'y nakitkita apulos. Ita kumaa nga imay, tapno yam ammom kadagiti kakabagyan tayo. Saan nga rod nga imay? Kuna na nga umay. Nagkarkaripay nga umay. Ay na, pag problema amkit din day dya a tao. Panagkunak, saan aseryoso iti pan nakirelasyon na kan ka? No talaga aseryoso, imay kuma,
Tainyam-am muna, tibagina. Oy, LQ kayo kini Fridel anyo. Jak kasarsarita. Amok iso ti umawawag iti cellphone mo. Ngam di mo sungsong batan. Napuno pa'y kit din to'y inbox ko iti mensahe na. Iparik na anasakit tinakam ko kankwana. Apay ngamin at saan nagparparang. Oy, friend, amangan mat no ada ilamlamang na. Adda nga ta ilamlamang na. Mapankantuman iti palayda. Taamuam ti pudno akinatao na. Aywan anya. Ay na friend, nariga ti mailawan. Dito itan nga agura iti pagluganan ta, tagawit tan, Lorna. Wan, dito itan nga aguray. Talumabas matlaang dito'y dagiti chip. Ay, saan kumapay nga agtudtudo? Lorna! Lorna! Sino dayta Ni Fridel. Ha? Iso dayta ni Fridel? Uy, umasidog dito'y ayanta. Kaya't nakansa akasarita. Diyak kaya't akasarita. Sorry, babe. Pakawanan na kuman. Saan ka nagumura kanyag? Sorry. Umuna akon, Lorna. Nas kanyag sarita kayo kini Fridel. Sige, friend. Inton bigat tumanan, ha? Bye-bye. Sige. Kagura nakpailakad di aging gaita. Inururay ka. Nagkari ka nga umay ijay balay. Ngam nalpasan ti selebrasyon. Ngam awan ka. Ada nga min emergency anapanak. Emergency. Kalaat-latan nga emergency. Sorry Pakawanan na ka din. Tapno mapakawan na ka. Agparin tumangak. Ay, natararamidan. Agparin tumangak dito sang wanam. Tapno pakawanan na ka. Tumakder kan. Nagaduti tao dito'y paradaan. Kababain. Saan ka tumakder? Aging gaadinak mapakawan. O sige. Napakawan kan. Tumakder ka ditan. Agyaman ka, babe. Intang harudan ag merienda. Namiskan kahit. Manungal daw, adi mo sungsungbatan ti awag kan text ko kan ka. O anya, okay kayo manan iti boyfriend mo? When Ay! Isumit lagay man nakaragragsak ka manan ita. Ay na friend, pasensya kan Diyak matan na yam-amukan ka iti nagkikita tayo. Okay laeng, maawata. Nagsakit ngamin tinakam ko iti inaramid na. Nga mayat itan. Inimbitaran nak ije balay na. Okay, mapan ka Talaga ang mapana. Obserbaram dagiti gunggunay na. Kastamat ti panakilangan na kadagiti kabalay na. Di tam anaan-anay amaam-am mo ti boyfriend mo. Pasensya amon ato'y balay mi, Lorna. Dakal matgayam day ito balayo. Asino nga'y ti kadwam nga agnanaad ito Ninanang kong. Ayan na nga'y. Napan nakipalingki, itilupon na ka ng tayo. Kasta ka di. Gusto nga pag-ururayan ta. Anya ti kahit mga aramidan. Agbuyat ay ti TV, wano ag computer games. Siguro, day tala ti aramidam anya. Ti agkom computer. Anya ngay nga rod. Pasaray mga bakakmat. Ket adda kwartak. Day tala ang tar aramidam? Ti anya? Ti agkom computer games? Anya pahingay. Ay, nagrigat ang ti makitsenda ita. Nagado ti tao. Nanang mo day ta si Mumpay. Ay na, nagado ti awit na. Ala, tulungan mo. Ay, bay amon. Kabaalan na. Ay na, nagdagsan. Inak tulungan. Naimbag amalim yun, nana. Sino ka? Balasang ka? Siyak ni Lorna. Si kadya ibagbagan ni Fridel, a girlfriend na. Tulungan kayon ang mga wit kadagiti pinalingkiyo, nana. Sige man, balasang ko. Dahil na, nagsakit paikit din ti sikat ko ang nagbagbagat. Inayaban niyo kuman ni Fridel, katinulungan na kayo. Kaya't naayamat.
Dito pa'y rumrumar dito balay day tatao. Kive, wano computer lang ti as-asikaswan na. Ay na, nalaing kagayam nga agluto Lorna. Nakasursurong ang kinimanang ko, Nana. Ay, dagiti naganak yung ay. Si bibiyag da kadipay. Ni tatang ko, si Bibiyag Pay. Makigigyan kinimanong ko. Ni nanang ko, nabayagan anatay. Ay, kastagaya. Na, babe. Anya ti araramidam dito kusina. Itay kapayng ururayan ni Jay Salas. Tultulungak ni nanang mo. Nagado nga mintilutwan na. Bay-bay amon. Kabalan na dayta. Sige, anak ko. Ingkan, tasya kung ti makaamu dito yung kusina. Ay, sige, Nana. Saan mo akaapgadan ti timplam, Amok, anak ko. Friedel, apay akas ti panagsasaom kininanang mo. Tulang ngamin dayta bakit? Nasayang at mo ti panagtungtong mi. Uray jakpig saan ti panagsaom. Mangagnak matlat na. Mapantagid din ni Jay Salas. Intag computer. Nabanugan ti matak nga computer. Babisin kan? Medyo. Nanang! Nagtulangan tayo di abakatan. Oy, Nanang! Ikan na kami na iti merienda mi kan ni Lorna. Ay, huwag gayam anya. Ay, nalipatak matan. Darasama! Nagbuntog kan nga gunggunay abakat. Ay, mabit lang, anak ko. Mabit lang. Ay, jak amon na niya ti aramidak no kasta abog-kabog-kawan na. Mangan kan babe. Well, manganak man. Ay, una yan. Ay, anyan day di abakat. Ay, agungat ka man. Awan ramraman da ito'y tinimplan na Diyos. Naguray man. Friedel, agtugaw ka. Saan arumbang ang makaungat ka kasta? Kasano adyak makaungat? Awan ramraman da ito'y Diyos. Siya kung timapan mang nayon iti asukar na. Di ka lang maasyan kininanang mo. Nagado ter aramidan na. Ay, pasensya ka na, anak ko. Pangaldawan ka tsak pa'y nakaluto iti pangaldawan tayo. Unak ngamin at tulungan kayo, Nana. Ay, saanan, syaklatan. Agungat tumanan ni Friedel. Kanayon na kayo kadi nga umuungtan. Ay, di mula mo ti ugalid ay dyan nga anak ko. Imalan sa itiday di tatang na anaungat. Kasta ka di? Iso amapan kan ija ayan na. Bye-bye anak dito yan. Mabiitan. Maluton da ito'y. Mangan ka iti ato, babe. Diyak kaya't mabisinan ka. Apay adwa tala ang timangan. Ayabam ni nanang mo at takalangan taamangan. Bayamon, maudi. Aglablaba. Anya, isupay ti aglaba. Pinaglabak tasaan ang naglaba iti Sabado. Ni, awanan usarag. Kaasimat ni nanang mo. Kalpasan ang nagluto. Paglaba manan. Bayam, narwaman. Inakayaban, jak kayat timangan no saan ta kasangon ni nanang mo. Mabisinday giant. Nana, umay kayong tamangan tayo. Ay, aglabaak pa, balasang ko. Umuna kayon kan ni Friedel. Dinak pakadanagan. Isumatlagayam ang nagkutong kayo, tanagadutar aramidan nyo. Rumbang po mga itiday tanga edad yung, agina na kayon. Bayan nyo adagiti anak yu timang trabaho kadagita. Ay, kabaulak pa'y mat, balasang ko. Umay kayo, Nana, tani agawid akton. Ay, agawid kan, aya. Wen, kalpasan ti panangan tayo. Agawid ako, Nana, ket amangan no saan dakto na makita. Saan kan nga agsubli dito balay, may, balasang ko. Ay, apay ngay,
Kat kaayan-ayat mo ba't ni Fridel? Oh, adamot take out mo ang naggapu ijabalay da Fridel. Wen manang, impayawid ni nanang na. Nasingpat damot laang? Nasingpot ni nanang na. Awan makunakan kwa na. Ngam ni Fridel. Oh, apay ni Fridel? Saan namot ares respetuan ni nanang na. Bugbog kawan na kan pagsasawan na pa'y. Anya? Ay, unay matan ti kasta nga anak. Kasla na pukaw ti panagayat ko kan kwa na. Gapo iti trato na iti inana. Kan awan pa'y masnop at trabaho na. Nuda kami tagkatuluyan. Kasanuntun ti agbalin a pamilyani. Ipat patagmi nga kakabsat dagiti naganak mi. Uray no pimusay ni nanang mi, malaglagip milatta. Pampanunutek, ano maaramid ni Fridel, abaliwalaan ti inana anang padakkel, kan nagsakripisyo kan kuana, kasanunto, no da kami ti agkatuluyan. Balakadan na kuma, Mr. Lonely. To'y pagayam mo, Lorna. Lorna pagayam ko, padasam akasarita ti boyfriend mo, may papan, iti saan anasayat at trato na iti inana. Bareng makaamiris ket agbalbaliw. No naaramid mo dayta ket saan latang agbalbaliw, panagkunak. Saan mo nasayangan ti oras ken panawin mo, iti lalaki asaan na nga amo nga ipateg ken irespeto ti inana. Awan tayo dito'y lubong, no awan dagiti naganak tayo. Urayan niya pa'y tinagbasulan, wano nagkurangan tinaganak mo, ipaayam latta ida, iti respeto ken pamateg. No kasta ti aramidem, ti Diyos, ti mangsupapak ken ka. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Lorna, iti Nueva Vizcaya. Tampok dito'y drama tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken itimat direksyon, Virgie Paglay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikambiyag ita ket impatulod. Ti pagayam nagpailingad itinagan nga Ella, iti San Mateo, Isabela. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Impagarup ko idi, ati ayat anang tedkanyak itinalaos aragsak, ket agtultuloy, ngamjak ni namnama, anagamuran gayam, iti panagtuok. Bueno papagayam, hintay dinggan ti pakasaritaan ni Ella, dito'y drama tayo, Dear Mr. Lonely. Oh, apay akaslasan ka makaid na, Ella? Kas na dyak kabaulan ti agnaon diti balayo, Rolly. Gapo ka di kini mama? Anya ka di man yung tinaramid na? Saan nakakayat ni mamang aparagan ka? Anya? Si ka lang tagpampanunot iti kasta, Ella. Apay, bulag ka di? Anya ti kayat mo asawan? Manipot idi nagnaodak diti balayo. Nariknak asaan nakakayat ni mamam. Ala, paspasin siya amlatan ni mama. Ang ingat ka ano? Laglagi pam ko ma, agad adal tapay laeng. Pagyamanan tapay kidi tan ni mama timang susustinto kada tayo. Agraman ti anak ta. Sa bagay, day tama ti kanayon ko apang panunutan, Rolly. Tita, mangan tayon. Sanak pa'y amangan. Ngam tita, nagpaluto kayo itay Jak kayat ti si daon ngayon lutom, nakatamtam na Oh, tita. Adda ka di parikot mo. Umuna kayo latan amangan. Ado pa'y ti school works nga arabida. Sige nga ro, tita. Umuna kamin amangan. Sige, agbusog kayo. Kat ibusin nyo ti inlutom, tadyak
tumit lang maipaunag. Ala, mangan tayo kit din. Nusan na kayat ni Sonia ti mangan. Di na pa'y kanong kaya timangan, tito. Bayan nyo latan, no di na kayat. Simbruman nga tanah. Wan papa. Aduman nga minen ti aramidan na. Amuyo matan ti maestra. Adulata ti aramidan dang ora dadan iti balay. Wen, amok daytan. Narwama kon. Ela, apay adi ka pa'y lamangan. At dapay klase mita. Kuha, tito. Owan. Ada klase mi ngagpadpada ka ni Rolly. Uray siya kung ti agbantay iti anak yo. Agyaman kami papa. Tanagagit kayong agbantay iti apuyo. Lagid di awan trabaho. Kat, igaadyo ti agadal. Tapno makaturpos kayo. Ay na! Ela, apay akas la Biyernes Santo tarupa. Ay, jak man amo, Lino. Oy na! Lina ko na matin Ang tiga din na alas makatugangan manen. Uwan nga, Rod. Di na kaya tilinuto kasi daan. Isuasaan anangan. Oy na! Madadala ang ti beauty, no day tati pampanunutem. Ay, makapasakit mat ngamin itirik na. Ala, mapantakit din nagmerienda. Break time mat dagiti ubing. Kwa, saan na ka mapisin? Ay na, mapantakit din. Saan mo una nga i-focus ti atensyon mo, ay ti parikot mo? Ay, jak maliklikan day ta, friend. Ay na, laglagi pam kuma. Practice teacher tayo itan. Kalpasan dito a semester, graduate tayon. Day ta nga, Rod. Makumikom tayo akanayon. Sakit, maigid-giddan pa dagito'y aparikot mi. Ay no, ala. Basit langin nga anos, Ela. Basit langin. Agburburak at talaga ti Darak Lucio. No apay ngamin akinayat ni Rolly day jay nga Ela. Agkalma ka kumalaeng. Nya ka kadiaya. Agpay sugod. Nakabasbasit a babae. No anya launay ti kinayat na. Saan anasaya ati pananguy-uyaw mo kan na Ela? Agpay sumat. Dila ka nakapili mo't iti sabhaling di anak ta. Adda ditan. Adda anda pa yun iti anak. Isungakilo namon. Ay na, jakla amon asawan no mapasamak ti kasta. Agasamat aya. Tabinan ni Itan na adagos ni Rolly. Tinagguwapo nga anak ta. Ala, husto da itan, Sonia. Amang ano sumangpatda kat mangagda ka. Ay oray pay, tagpay sumad. Garang ganjang kit di aday a babae. Agasam, nagbasit a babae. Idin to ta nagtayag ti anak ta. Ay, dila ka nakapilin iti sabali. Saan mo't amarokod ti ayat? Gapo iti height ti tao? Ay aguli magkalusyo. Awan ti amom. Kasta tinagsaritaan da mamakan papam, Rolly. Mapana ko maidya kusina tap na agluto. Ngam nanggag ko nga agsarsarita da. Nagmadia talaga ti panagsasaon ni Tita Sonia kanyak. Ala, paspasensya mo ni Mama, Ela. Iparawar mo latan iti may sa alapayag mo dagiti mangmangag mo. Nagsakit ti panagsasauna. Di na kayat para kan ka. Maklon na kan tumot laeng. Tsaka mo na mapasamak pa'y dayta. Mapasamak to. Ngam talo atawanan nga data dito'y balayo. Ngam kastalata ni mamam. Nayunan pa iti panagananos mo, Ela. Ipagpag-apoklaan ka na kayo iti anak ta, Rolly. Agyaman na, Ela. Dayta agalad mo ti kayat ko. Man nakaawat ka talaga. Iso sa anak anag bigdot, anang pilikan ka. Mama, sa dino ti papananta. Itulad ka balay mi, anak ko. Apay, Mama. Ninanang ko pa'y laang ti agbantay kan ka. Diyak kayat, Mama. Diyak kayat ti mayadayukan ka. Saan ka ko mga agsangit, Hari?
Mapan kan tumot laalaan inton Sabado. Adaw brada lolom ita. Iso asaan na ka mabantayan. Mama. Sana balita na singpat ni Lolam ijay. Kan umayda kan to sukunan inton Sabado. Saan ana uyong akas kan ni Lola Sonia? Wan, saan ana uyong? Ison ti mga awil kan ka, ha? Sige, Mama. Basta may nagtusukunan na dagos, Nagpigsa ti Tudo, Ella. Hanggang intulod mo latta ti anak mo. Kasapulan nanang. Taada klasik inton madamdama. Ay, unay matikas tanabiyag mo ita, anak ko. Saan da ko man asermonan, nanang? Ado ti parikot ko ita. Saan mo't? No nakalpas ka kuma iti panagadal mo, adi ka naadaan iti anak ka dagos. Saan kumaakas to tirigat mo ita? Wan nga rod, nanang. Agbabawi akon ngam adaditan. Ala, di ka agdanag. Jak baybayan ti apo ko. Agyaman na, nanang. Noawan kayo. Jak laamon. Amang ano nagsardeng at iti panagadal ko. Jak kayat nga agsardeng ka nga agadal. Nasken makalupas ka. Iti kasta. Saan nga agnanayon at agtagibasitan na ka ti ina ni Role. Wan, nanang. Nalabos ti pa nagsasauna kanya. Aday tali na. Naikabil kong ti Diyos iti basong. Thanks, Ella. Ay na, nagimasan. Dahil ti pa iti cupcake. Uy. Agmerienda ta. Kakaiso na analpasan ti ado arigrigat tayo ang nag-practice teaching. Ay, wan nga road friend. Kaslasaan amalpas idin, ti ado arigat kan puyat tayo. Ay, ti ururayin tayo langan, kati graduation. Wan friend. Ay, adamad gayang pagpatinggan ti ado arigat kan sakripisyon. Dayta, katgapumat lang iti kaasi ni Apo kada tayo. Adamad gayang bisita, Mela. Wan, tita. Nilina. Classmate ko. Good afternoon, ma'am. Anya ko matinasaya at itaamalam. Kene, nagado ti wara dito'y balay. Ay, friend, agawid akpay. Adapay nasken apapanag. Sige. Itulod kan dita paraangan, friend. Nay, ada ka mutan, anak ko. Di mo kunaan nga alaam mo ti apo ko. Dito yak pailaan, nanang. Ala, umunag ka man pay. Anya ka di manan, tinapasamak. Diyak magustuhan ti tabas tingiwat ni Tita Sonia. Kasday namot talaga. Idi pailaan. Pinabainan na di classmate ko asa nga ilig. Di namot lang inura yan apumanaw ko ma. Sakbay nga agsao iti mati. Ay, kaet, paspasensya amon. Anak ko. Kasjay ka di ti galad ti may sa maestra amakon ha. Awan mat prino tingiwat na. Ure iti sangwanan ti sabali at tao. Ay, jak kayat ti agsao, Ella. Ay, tauray sa anak kaadal. Kat saan ko akayat ti agsao, iti madi, iti padak at tao. Day tamo tira mag-unay kada kayo, nanang. Saan kayo pa'y anangag anagsao, iti saan anasayaat, iti sabali at tao. Hello, Rolly? Magawit ka kuman, love. Dito yak pailaan. Nasaysaya at ito'y balay ni nanang. Tanaulimak. Kan kadwak pa'y ti anak ta. Please, magawit ka. Itamat laan. Saan pailaan, Rolly? Ay, Jack amon no apay anatangig launay ni mamam kanyak. Ar-aramidak mo ti amin akabaulag. Tapno makidanggayak kunkwana. Ngamawan pa inaramit ko anasaya at iti imatang na. Please. Bisyak iti exam ko. Di kay masukon dita. Jack mat imbaga nga umay na kami sukunan
Saan kumamad ka kasta? Maawatan na kumamad, Ella. Maawatan ka. Nga maawatam kumamot tiriknak anasair. Nasayaat mo't no agin na dayo tapay laang. Dita ka balayo. Kat dito'y kami mo't balay dananang. Congratulations, Ella! Kamaujanan na. Graduation tayo. Thank you. Oray si ka. Kablaawan ka mat. Amuray ka. Awan ka di pa ni Rolly? Diyak man amo. Amangan mo at ay Jerwar. Kaya't nakasorpresaan. Diyak lang mo, friend. Talaga gaya, masaan kan ang nagsubli pa ije balay ka? Saanan? Kandiyak kaya tan tagsubli ijay. O kasanon ni Rolly? Kaya't ko ti makapagpanunot anasayaat, friend. Ala, umay kakit din. Asit ganta dananang kanti anak ko iti dayjay abanda. May sa tawanan tinapalabas, manipod nagturpos ka, Ella. Ita, na-absorb ka adagos kat agisursuro kan. Wan nga ron. No pay, naidistino ak iti sabali a baryo. Kasladyak kayatin nga agin na dayo tapay, Ella. Aganos ta Agasam mat day ta. Maminsan lang iti makadomingo nga agkita ta. No agsasao ka. Kaslamat nagbayag adita agkit-kita. Talaga mat na bayag. Agasan mat day ta. Tatunggal biyernes ka asukunan ije baryo apag isursurwam. Kalpasan na, itulod ka dito'y balayo. Dwala nga aldaw ang makadwa kayo iti anak ta. No mabanbanukan, oray saan na kun asukunan pa. Sa anak to Apolos ang mabannog, Ella. Gaputa ay ayaten ka. Dagadumat gayam ti bisita yu ita kasangay ti apo. Wan, tita. Inawis ko dagiti cottagers ko iti pagadalan apang isursurwak. Nasayaat man tayo may daamin. Wan, tita. Nasayaat ngamin mo ti panakidanggay ko kadakwada. Nasaysaya at kumano ijay kayon balay ang nagpaskan. Tadakdak kay ti balay mi. Kanalawa ti paranga. Okay lang matiti baryo, tita. Taado ti kayo kan prutas. Awan kayam, iha. Apay, di kayon agsubli ijay balay. Ijay kayon nga agnaad. Total, naglawang mo. Ado ti kwarto na. Saanan, tita? Taplano mi ka ni Rolly nga agpatakdar iti bukod mi ang balay. Dito'y sular dananang ko. Ay, kasta ka di. Agam, adayo iti sentro dito ay iha. Okay lang, tita. Napintas dito'y tanatal na kan presko ti angin. Ay, sa bagay. Agam, sige. No day tati kayat yo. Agam mamakon ang kanya kuniha. Saan kat atika? Mama, iha. Sige, mama. Kalat mata na nagbaliw ti ina ni Rolly, idi may sakon a maestra. Ngami di may sak pay lang estudyante, kasta unay ti kinatangig, ken kinakuspag na kanya. Madama pay laang ti panagpaaramid mi iti bukod mi abalay. Ket no malaglagip ko, dagidi madi a panagsasao ti ina ni Rolly, kasla iso ti manglapwid kanyak, tapno aklunat ti plano ni Rolly, apa nagkasarmi, iti sumaruno atawan. Anya ka diti rumbeng nga ramidak, Mr. Lonely. To'y pagayam mo, Ella. Ella pagayam ko, lipatem ko man amamin pinsan dagiti sakit tinagam amarikriknam. Iti kasta, agtultuloy ti panagduras mo. Kastamat ti kinatal na ti biyag mo. Saan mo kumanga ipalubos at ti madiariknam ti mangdadael iti biyag mo. Bueno papagayam,
Ditan tinagpatinggaan ti panakay drama ti pakasaritaan ni Ella. Iti San Mateo, Isabela. Tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Marilyn Masedman. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot ka na kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo angin. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita kat manipod. Iti pagama nagpailingad itinagan nga aris adinan inlanad ti address na Kastuyman ti kunana. Dear Mr. Lonely. Nagay ayamak dagiti babae. Aging ga asimmangbay ti bukod ko akarma. Bueno papagayam. Intay denggan ti pakasaritaan ni Aris. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Kasano tayo yan, Aris? Masikug ako. Masapol nga ikasarnag. Awan pa urnong ko, Miles. Nauman lugot ka. Uray, ijay ka pala boarding house ko ngagyan. Ijay tangag denan. Agkasartan to inton makaurnungak. O sige, umanugot akiti kayat mo. Sana bali, tamabalin ko matlatat ti agtrabaho iti pagpapayak a call center. Uray masikug akon. Iti kasta, matulungan ka nga agurnong. Kaano ka nga rod nga umay boarding house ko? Uray itakuman tulungan na ko maamang yakar kadagiti gamit ko. O sige, ay talaga yan. Datanisantan nga agrana diti pagnadadak. Rabi imat nga minti trabaho. Siyak, aldaw. Agot aganos na Anya ngay nga rod, awan maaramidan ta. Kaano gayam ti kunam apanangyam amum kanya kanitatang mo? Sige man, no kaano ti kayat mo nga ipapantay di baryo mi. O sige, iti sumaron apa nagsweldo ta. Mangalak iti bakasyon ko. Kastamot kan ka. Taagawid ta ijay lugar yung. Ay, maragsakan ak amakaam-amukin ka balasang kao. Ay, at dagayam na sikugan ni Ares ng itala ang amaamwak. Maragsakan ak amakaam-amu kada kayo, tata. Kahit, kaano nga iti plano yu apa nagkasar iti anak kao? Ay, akwa tatang, agurnong kami pa'y. Anya? Ay na, magagaran ak mutlakit nga ron na makakita ni ti apu kao. Kamaudyanan na at dantumutlaangin apaw. Mapadasak mutlaangin ti agapo. Apay tata, awan ka di pa'y anak yu, anasawaan? Ay, awan pa'y balasang kao. Wala ang mat dagiti anak kao. Di inauna, aday jabrawd. Jak amon wadda plano na mga asawa. Taging ka itakit awan pa'y mat kaayan-ayat na. No kasta, agmay-may sa kayo nga rot dito tata. Kapilitan balasang kao. Tagigyan mo't ni Aris ijay syudad. Ay, adata manan dito yung syudad, Aris. Back to normal manan. Wen nga rod, mayatirik na no kastoy. Asag paminsan kat makabakasyon da tao. Makainan na ti tao. Wen nga rod O sige, panawan ka pa'y Tani, nadanon man ti oras ti panagtrabaho. Itulod ka na. Saanan? Agbambannog ka laang. Aginana ka laangan. O sige, mapanakon ha. O sige. Ay, makapaboring mo dito boarding house magmay-maysa ka. Ay, urumarak man. Inlak man agsyat oray, talo abote lang. Mapanak iti beer house dita asidig mi. Dita ngagpalabas iti oras.
nagpintasan tiyag may sa babayan na katugaw iti dadyaman da. Asit gak man ta makiamamuak. Miss, agmay sa ka di? Mabalinti makitugaw? Sige, Manong. Agtugaw ka. Siya gam ni Aris. Anyat nagan mo? Siyakmat ni Olive. Manotitawan man. 18, Manong. Apay ka di? Agad-adal ka pa ilang arat. When, Manong? Awan ka di boyfriend mo? Agmay sa ka di nga umay ni Goy na the boyfriend ko. No, kasta mabalin ko nga roti agaran. Ha? Kwa? Mabalin ka di nga laan ti sipi number mo. Mabalin, Manong. Nadano ng ti lunch break. Makabandog mata. Nagado ti trabaho iti opisina. Ang maawan ti bandog ko. Tunggal malagi ko ni Olive. I-text ko man. Ibagak nga kita kami man ni Jibir House inton Rabi. Barang kayat na. Isend ko na. Mailiwak na makakita ti dadya babaya. Naragsakak na iso tikat kadwa ka. Nag-reply Dagos. Sige, Manong. Basta sika. Anya nga oras. Reply ka, Dagos. Ibagak nga kita kami iti alas 8. Agyaman na ka di nga. Tinatkampikid daw kung agkita tamanan. Mailiwak amin kan ka. Awan na niya man na. Oray siya. Mailiwak matkan ka. Kailiwak mat. Kahit mo asawan, ay atong nakadimat. Nga. Amangan, nulukon na tunang. Ano saan? Adamot kaayan-ayan mo. Ano, adan asawa. Awan pa asawa ko, Liv. Barwak pa'y. Anya nga'y, sumbatan na ka din. Iti day ta kinagwapong. Kasla imposible nga awan kaayan-ayat mo. Sumbatan na klakit di. Di, adantong kaayan-ayat ko. Sige man laangan. Sumbatan kan. Mabalin ka ding agsarita ta. Sakbay asumrag ka iti trabaho. May papanitian niya. Ada nakakita kan ka dita bearhouse nga asidaglaang ditoy. Ada kanu kaduam a babae. Ubing pay. Kan napintas. Asin namat atarabitab din nagipulong kan ka itikasta. Amang ano nagkamalilaan. Amang ano kaing-ingas ko lang tinakita na. Sige. No saan mo nga aklunan? Di saan? Mamatiakan ka. Kat sapay ko matagsa sa uka itipod no. Di na ko mamatlukwan. Aris. Saan ko nakangarunan? Sige, inakon. Amang ano maladaw. Agyaman na tapinat gamutikid daw ko nga agkita ta ditoy. Api kininasan. Mapagkidak ka di matinapintas akaayan-ayat ko. Gano'y sa kailiwkan. Aris? Miles, anya tararamidam dito eh. Saan gayam anak kamali di nakakita kan ka? Talaga asikat kinakita na. Kat maikadwan adaras na ito'y apan nakakita na kan ka. Pasensya kan, Miles. Ngam ni Olive itan ti ayayatak. Anya? Awanan ka itibain. Kasta itan ti bagam kanyag. Awanan ka itibain. Manangalilaw ka. Awan sirsirbim alalaki. Kaya. Aris. Asino day jay? Asawam ka di? Sana. Diyak ang kasar ni Miles. Tasikat ti ayayatak. Ngam, nasikugan. Saan ka kadi amaasyan kan kuana? Iso tirumba nga ikan laysam. Angam, sikat ay ayatak, Olive. Pasensya kan. Ngam, nadismaya akon kan ka. Kinunam kanya nga awan ka ayan-ayat mo. Ngam, adagayam na sikugam. Amangan no aramidam tumat kanya tinaramid mo kan kuana. Di kasayatan nga aramidam. Ingkag ki daw iti pamakawan na. Utot mo ti sikugma. Makonsensya ka kumawad. Pasensya kan. Ngam aglinipatan. Talaga kadiasan kan amalapdan iti daytoy nga aramidan. Anya pay laang tigapong agdan nata.
Saan na kun nga ay-ayatan? Saan ka di? Gapot na di ababa, iti pinili. Awan kami ni Olive. Winaswas ng ti relasyon mi. Pues, inosar na ti utak na. Nakita na no kasano ti kinaawan sirbim a lalaki. Iso na dismayakan ka. Agpakpakasiak. Urnusan ta ko mati amin. Para iti agbalin nga anak ta. No disidido ka nga urnusan ta ti amin. Sige. Ipakita mo kanyak ti urnong mo. Kan no talaga adisidido ka amang ikalay sa kanya. Kuha. Awan may pakita. Ta saan ka anagururnong. No dikat, inaramat mo lang ti kwartam anagragsak. Siyakla ang tinagururnong. Aris. Diyan ko nalabdan ni Miles sa Pimanaw. Napukaw konti dua a babae itibiyag ko. May salangin tinabati. Tilang namamok itiklaba. Ngay so ti pakaibos ang ti kwartak. Tinasayad. Isong ti ayabak dito ay ngagyan. Tapnasaanin ngagyan itiklab apagit kitaan mi. Agbaliwak matan. Mangrugiak. Agurnungak para iti masakbayan mi. Hi, Aris. Nasapa man tiyo umay mo ita dito club. Ti amok at inton agsweldo ka tiyo umay mo. Imayak, tanda kahit mong ibagakan ka. Katsapay lang kumataw manlugod ka. Anya day ta? Kahit pumantin natin. Agikat kan itiklab. O sige. Umanugot ak iti kayat mo. Iti may sa kondisyon. Anya day ta? Tunggal ang sweldo ka. Iawat mo kanya ti buo asweldo. Sige. Itad ko ti buo asweldo. Kat sikati mangi budget. Apay nga ta ka na yun mo tanadyak makaturturog. Madlaw ko nga rod ako mo't-kutong kamatan. Awan pa'y ganas ko na mga na. Kaduan nak man nga pa-check up. O sige, kuyugan ka nga agpa-check up inton bigat. Sige nga rod. Tapilay ti maturog ita. Kasano da ito yan, Aris? At the kidney failure mo. Masangpol nga agsardeng ka nga agtrabaho. Kaputang paagas ka. Kasanon titulagan ta nga itad mo kanyak ti sweldo. Kastoy lang araw doon ti kasasaad ko. Dahil tapay lang ti pampanunutan. Rumbang lang. Anya ngay ti masakbayak kan ka ita. Alangan mo't asyak ti mga iwan kan ka. Day takit din agay aywan iti masakit. Laglagi pa. Imanugutak asimurot kan ka. Gaputa nagmayat ka amang itad iti buo asweldom. Ngam itataag sakit kan. Pangalaam ngay ititad mo. Iso apasensya kan. Nang subli akman ng EJ Club. Kasi ka, agpaagas ka pa'y tapno makatrabaho ka manan. Oh, anak ko. Kapaya siksi ka lang nga nag-awid. Ayan ngay ni Miles, naganak ka din. Tatang. Kapay nga agsangit ka matay. Anya ti problema. Kinapay akimutong ka. Ada sakit ko iti kidney, tatang. Anya? Kat ni Miles, sa dino ti ayan na. Pinanawan na. Tanagbasulakan ko na. Kat pulos na din at pinakawan. Anya? Ala, awagam. Tasyak ti makisarita ken ko na. Awanan kong takukan ko na, tatang. Anya? Nagkasanon ti apo ka. Kaya't naasawain. Tsakon makita ti apaw. Basol ko ti amin, tatang. Katita, ikaro kong dagiti basbasol ko. Apay, anya nga minti ko na mabasol mau. Dumngag kayo. Ta istorya, tinapasamak. Kasano ka nga ron itan anak kao. Awan mo't gayam urnong mau. Taing gastos mo mo't ti kwartam iti awan sirbina babae. Kasanon nga iti pa nagpaagas mau. Ano saklatan dati sakit ko? Nagigat ipulang ko ti bulod ko biyag. Ay,
di ka agsao iti kasta. Adda kami pa'y mat-apamilyam. Ala, kasaritak ni Manong mo iti abroad. Di yun iraman ni Manong. Kasi matnoy sa tiag gastos iti pagpagas ka. Aghirbalak latan. Barag agmilagrong agimbagak. Saan? Jakmet kayat abuyaan kalatan akasta. Awagak ni Manong mo, itamot laay. Anak kaw, ada dito'y abay kaw, tikabsat mo. Kaya't nakaakasarita. Sige tatang, ipasublat yung man nga rugken ko anat ti cellphone, takasarita. At to'y ti cellphone, anak kaw. Kasarita na ka ni Manong mo. Hello, Manong. Oh, kumusta ka Naris? Okay lang, Manong. Sanda ka pa kadanagan? Anya asaan? Anya nga mintinararamid mo aya? Sorry, Manong. Aklo na ka nagbasulak. Urag babawiyak. Naladawan ti amin. Ana, agpaimbag ka. Tulungan ka iti panagpagas mo. Ngam pangasim tagnakam ka kuman. Di mon ulitan dagiti kamali ngay nararamid mo. Wen, Manong. Ikarik, agbalpalib ako. Aging gaita, agpapaagas akpailaan Mr. Lonely. Pilpilyak dagiti taraon nga ipapaunag ko, iti kasta, umatiddog pa'y tibiyag ko. Mangnamnamaak nga iti maysa nga aldaw, kat agkita kami kini Miles, kastamot tem, ti anak ko. Dahito man ti pakasalitaan, to'y pagayam mo, Aris. Agyamanak pagayam Aris, iti dayto'y apakasaritaam. Ala, itultuloy mo ti agbalbaliw, kat saan mo nga ulitin, dagiti nagkamalyam. Idawdawat ko met, asapay la kuma, tamakitam to, dagiti aginam. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam ang nagpailinga di tinagan nga Aris, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kanitimat direksyon, Virgie Paglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kenda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin.